Tahukah Anda 5 candi termegah di dunia? Akuarium termegah di dunia, gedung tertinggi di dunia, dan bungee jumping terekstrim di dunia. Saya sudah puas dengan contoh naik tangga yang saya pakai. Ketika saya melakukan tes ini, ternyata masih berkembang. Head and Shoulders menghilangkan lebih banyak zombie dalam 1 kali keramas. Saya sudah lihat buktinya dan percaya. Kini giliran kamu. Head and Shoulders. Gampang dibuka, asik buat jalan, renyah, dan kualitas solusi yang bisa diandalkan, tak ada yang tak mungkin, karena semua ada di kamar kita. Itu tandanya panas dalam. Panas dalam kan dulu. Kalau tidak, saya selalu minum Rahasia. Oh tidak, dibuat dari Rahasia. Panas dalam. Itu kan dulu. Minum Rahasia. Bikin panas dalam lebih segar. Rasanya sekali bilang, airnya kok masih keruh? Artinya masih banyak sabun. Oh iya. Pakai Cispre Conditioner. Lebih jernih, sabun hilang. Lihat bedanya, keruh, jernih. Cispre Conditioner, benar-benar sekali bilas. Sip, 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 sip.